Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi nkhani zikulu zomwe zikuchitika mdziko muno ndipo mothandizana ndi akatswiri omwe timakhala nawo program imeneyi timazitambasula kuti pamapeto pake mumvetsetse bwinobwino kuti zikuyenda bwanji. Tiyende kale limodzi. Blessings Chikoka dzina langa mujandanenera sindili ndekha George Kasakula ndakulandirani. Ziko munathokoza. Komanso Kelvin Mpeka Sambo. Ziko mutitili mmodzi. Ndakuthokoza. Lero muziyankhula kachiwiri. Sitikudula. Abusa limaleo kwe. Abusa Watson Chawa ndakulandirani. Ziko mwambiri. Ziko. Ngani yathu yoyamba kusamvana kuoneka kuti kukupitirira pamene pali kuponyerana mawu pakati pa chipani cha DPP ndi UTM pamene ndithu tili mkatikati mwa nyengo imeneyo ya kampeni. Inakambidwa sabata yapitayo programu yomwe nkhani imeneyi komano chomwe chatsitsa dzayi mtsogoleri wa chipani cha DPP Professor Mutharika wabwera poyera kuyankha pananena kuti sindimafuna kuyankha koma pa ndiyankha nonse a UTM simulolandiridwa kuno, musabwere musayerekeze munatithawa. Mr. Kasakula mwina koyambirira ndi mavuto ndithu amene wawa tingawathetse bwanji kapena reaction yanu ndiyotani? Reaction yanga ndiya kuti mwina ndi bwino kuti pamene campaign yatsala 2 weeks now, maybe less than 2 weeks since voting lero zachitika ngati lero pachiwiri, so 2 weeks before voting campaign ndio zata 2 days before, 48 hours before, zikuchitika bwino kuti Amalawi mwina Peter Mutharika samamuziwa panopa ndi amuziwe. Peter Mutharika ndi munthu oti sakhuluka, sayiwala zinthu. Aliyense amene wamusokoneza saona kuti anthu anali ufulu opanga izi ndivomereze, amakhala kuti nkhanija simatha. So chimene akunena kuti ino UTM musabwere kunoko is very simple. Inuyo munajoina na MCB 2020 munandilanda boma ndiye simungabwereso kuno dzanena kuti mubwere. Imene ineyo ndikuona ngati kuti anthu a UTM asangalale chifukwa mwina iwo amaona ngati kuti MCB ndiyo ipa. Atamwalira Saulos Chilima chaka chatha, anthu a UTM not onse magulu ngati Anjawala Akaliatiwo ndani anali kuti they were impatient kuti atulukemo mu mgwirizano wa MCB mu Tosa Alliance, atulukemo nsanga. Mwini wake Chilima sanatuluke mu Tosa Alliance ngati panali munthu amene amaene otuluka mwina kanatuluka chino because anamangidwa pita kundende, anamayankha milandu yoopsa yakatangale zambiri zimachitika koma sanatuluke ndapresident sanasiyane. Why? Because he knew kuti Doraza Chakwera is a sincere person, is an honest person. What you see is what you get. Samapangazira kumbuyo zokhanga kuti munthu ambaye kumbuyo, but ngozira chitika part of the UTM inaoneka kuti ili ine hare kunena kuti tichoke kumene kugwirizana. People thought kuti akapanga zimenezo ajoinana ndi a DPP, anapita kumeneko anakumana ndi Ngirima anawuza kuti feyo ngati mufuna tijoine ndetu nduna okhatu koma uyambira upresident wathu Peter Mutharika, running mate so wathu inu ngati mufuna muzangotenga unduna ka wa finance ka wa chani. Now that's worse. MCP treated UTM mwabwino mwa decent. Chakwera was never afraid. Ineyo nsamwike chilimo khala vice. What if something happens to me? Because honestly, at DPP, the reason why they are treating UTM like this is because they are saying, what if something happens to Peter Mutharika? We are all human beings. What if something happens? Can you really do politics? What if it happens? So what are you saying? You are saying Peter Mutharika, something is going to happen. So but it's a lesson to DPP. It's a lesson to DPP. They have always said MCP treated them badly. But MCP did not treat UTM badly. They treated them well. Chilima died the vice president. And Ada Peter Chilima, when time came, Ura president as a vice, and Peter UTM go. And as a Kamutamine Chilima, I'm going to training made work. Vice president, Wama UTM Kusanka, my host. So, to me,
it's a good thing. It's a good thing. Masupporters are UTM as rich manage. Kuti Peter Mutharika is saying ino kuti sakufunani musapiteko. Abita amkangabambe as rich manage kuti bibi sakufuna asapiteko. Wagani is Peter Mutharika kuti sifuna ora kuti bibi. So the question is, what are they going to do next? Abangajani next. DPP is like that. It's, see, they have got their own interests. They've got their interests. And ukamona even mbele abangira kampeni Abita Mutharika zimela wankhula pa nsonkhano. Zopanda nzeru. Akangalika upita ku Lilongwe, upita ku yo waja nanena pano mnenaso lero. Yo waja ku Lilongwe akapanga kuyani. Chona akapanga kampeni. Okhalana kuti leyo ndikangotangolira wina. Sikulapa lomwero within the first day. Nzasera my executive order taking all mabomo sabo mamena ali ku Lilongwe abwere ku Blantyre. You want to cool Lilongwe. At the same time ufuna mavote atu aku Lilongwe. Does that make sense to you? It doesn't make sense. So it's typical of Peter Mutharika. He's not interested in anything. He's interested in tribalism, protecting his own tribe. He's interested in regionalism. Pamene mugarenga a president as actually, he's the best thing that has happened to this country as far as tribalism is concerned for the past 5 years. President saona malo, saona kopya mutu, zokamba zake zomanga ntundu, amanena kuti ne bajiranga, it's a national family, if I can use that language. It's a national family. Alias alimo. So what point would I make if I study ubangaza za regionalism, that tribalism? Clear, even the genius said it. Hati zako zaso economy yako southern region. Southern region economy yana tose likuno tukhala kuno. There's nothing wrong about southern region economy. Lilongwe is the headquarters of this country. It's the capital city. Peter says it's going to destroy it. Here he goes to Lilongwe, Mutandile, goes to Mutandile, Wabanga campaign looking for votes. I wish somebody asked him. You know, Muzafuna to vote in Lilongwe. Yet you can go for an Uros and Bomba, Muzaronga Lilongwe. You're not happy with Lilongwe. Peter is not happy with Lilongwe. Everybody is saying this is how a capital city is supposed to look like. Chagwe has improved it in the past 5 years. Mr. Zulu proper planning. I wouldn't know. He hates that. And so I will destroy it. I will bring back everybody back to Blantyre. What does that mean? It's the capital city. Maybe the city pomp. Omayutiemu awauza kuti nuyo situfunani. Amanyoza MCB ndiyo ipa treated them badly. Peter Mutharika is even worse. So what's the point? Let them go back to MCB. Mr. Mpeka Sambo awauza kuti situkufunani. DJ alegera pamenepo mundilole ndikambe chinthu china chake chimene chitawathandize mwina Malawi kumvetsetsa kuti kodi atsogoleri awiri amene anabadwa banja limodzi ndi chani chofanana chimene timachiona mwa iwo atsogoleri awiri akati the late Professor Bingwa Mutharika okay. And his brother Peter Mutharika. Amapereka chithunzi koma chabodza. Osati chimene ifeyo tingagwiritse kuti ndi ichi choti chizatipindulire. Mdziko muno takhala ndi zithunzi zimene ziwiri. Chithunzi china chimene tikuchiona pachi kuti it's clear kuti barely 5 years ago mdziko munomo mumachitika zinthu zina zoopsa kupezeka kuti under his watch Professor Peter Mutharika anthu literally nduna zaboma ndani kumapangana kuti akupateni tikapangeni nsewu kuntandire tikapangeni nsewu kwa senti tikapangeni nsewu 23 tikapangeni nsewu kumanyowe koma nsewu ja nkungozira literally kungozira. You understand? We had a president watching over such kind of things. Nduna zawo kumakhala pansi kumapangana no tikangozirani. You understand? And so 23 is a very good example. And so wakumanyowe Blantyre konkuno is a very good example. And so umenewo wamangidwaso ndi Dr. Chawene. Muonvesese? Ndende mafuna mundirole kuti Malawi athe kulumikiza zinthuzi. Ndikambepo chinthu chimodzi mmene Dr. Hastings Kamuzubanda ankachoka pa mpando kunayambidwa nkhani yoti maiko osauka kwambiri ayesetse kupempha maiko olemera kuti akhululukire ngongole maiko osauka nthawi imene ndiye
nthawi ya amuluzi zinthu zika zinapita ndithu mpaka na nthawi yonse ya amuluzi kukutha koma mwamwayi nkhani inadzatheka Professor Bingu wa Mutharika ali president wa dziko la Malawi pansi pa ndondomeko yotchedwa kuti HIPC dziko la Malawi linakhululukidwa ngongole zake zonse kutanthauza kuti mchaka cha 2004 ngati sindikulakwitsa dziko lino lidalibe ngongole ngati dali ngongole mwina ting'ono koma tidalibe ngongole ngati dziko tidakhululukidwa ngongole zonse mchaka cha 2004 mtsogoleri wake anali Professor Bingu wa Mutharika mwandipetsaka ndeti ngongole zimenezo zimadatenga mwina Dr. Hastings Kamuzubanda mwina ndi amuluzi ngongole zonse nkutikhululukira ndekuti kuyambira pa zero mukundipetsaka kutanthauza kuti misonkho yonse imene timapanga samatengapo ndalama iliyonse nkumabweza ngongole kwina kulikonse ayi. Professor Bingu wa Mutharika anapanga rani anali ndi mwayi opanga rani dziko linolo opanda ngongole kumudziko muganize kuti mwina unali ndi 200 million yoti upatse munthu ndi munthu jankungubwera kuzoti 200 million ichi musadzandipatsenso ndakukhululukirani ndiye kuti kandalama kamene marudzi nyotsola kumapereka ku ngongole zija kakhanga likabwerera nyumba muja mwanipesaka. Professor Bingu wa Mutharika adali ndi mwayi otenga ndalama zimene zinalipo nthawi imeneyo ndi kuzigawa kumadera mwachitsanzo kuyambitsanso ma irrigation schemes kukonzanso ma irrigation schemes amene aja kubwezeretsa mwina KFCTA and all those things mwanipesaka. Pa Chingereza amati productive areas kumene kati tourism mwanipesaka kumene kudzituluka ndalama zakunja kumene kudzituluka katundu oti fere kupanga ndalama zakunja mwamsanga kaya kuongezera magetsi amene mpatamanga tikuina naye adakatha kumanga nthawi imene olokatenga ngolija kumangira mpatamanga kuti tiongezere magetsi akudziwa kuti makina onse amene alipo mdziko munomo adadzala ndi kamuzu ndiwonjezere fa chiwerengero chathu kuti chikutani chikukwera mwandipesaka. Kutanthauza kuti kusogolo kuno mapresident amene adzabwera adzangoyeretsa mafactory anthu aja nkumayika tili mwina 1200 megawatts adakakwanitsa zimene zokupanga mwandipesaka. Koma zimene sizinachitike instead adakatenga ngongole ina close to $1 billion kudzamanga stadium oti pamanyidwa mpira kamodzi pa wiki revenue yakenso yochepa sinduli nzoyipa zinthu zwayi koma prioritization ndi mmene inalili state of the country at that time andikhululukira ngongole kodi ife tikuvutika chani ndi chani mwandipesaka. Koma muone kuti adagwiritsa adafuna kusamala what we call political correctness nthawi imene ija kuti ndikuti abakiri muluzi ali nawo chonchi wandiranda boma iwo aja nkafuna kupanga zinthu zoti anthu aone osati zoti zipindulire dziko lino zipindulire chuma cha dziko lino popanga stimulate foreign exchange growth kapena generation mwamsanga kulingana ndi kukwera kwa chiwerengero cha dziko lino. Zimene zindakamba chifukwa chani ndi chimodzimodzi zimene amapolisi amene amagwiritsa ntchito akagwiritsa ntchito achimwene awowa kuna mizani bwala aja mwana adayika ko zinthu zooneka right kuti apa pali stadium apa pali hotel apa pali chani zina zogwiritsa ntchito makamaka must. It was a very brilliant idea komano chithunzi chimenechi choti kuphimba m'maso kuti ndipange izi kuti aone kuti ine ndipindule ichi chimodzimodzi apa kuboti awa anadzachita no muonjeza mpaka mafika pamatenga basi ngotenga zimaphala za black kumakapaka pasi uri apakatala understand. Akulu awaja adakhanga achita ku zinthu zo koma awawa ndi ayi zero pateni mpaka kumafika poti anthu kumaphedo munomo iwo aja kusera songokhala kuzachita kwake kamiza ulendo wina kuti tulukani mukafurukoze nkhani za malubino mujanka manena kuti ayi tigula mabelo you understand. So ndimafuna muone amalawa aone chithunzi chimene chichi kuti pali china chake cha zisankho zimene atsogoleri athu amapanga manifested zisankho zimene atsogoleri athu amapanga kolingana ndi mmene dziko lino chuma cha dziko lino lili kapena mmene moyo wathu ngati Amalawi tikukhalira.
ndikachoka kumeneko ndikufuna musiyanitse ndi mmene ulendo unowo zinthu zikuyendera osaopa kuti nsewu ndikamene kafika ku Chisankho ndikhala ine ntangomanga 5 km yokha osaopa koma pokhapokha ngati ndikumanga chinthu yotani cholimba mwandipesaka pamene kale lija anthu amati fulumirani tikupita ku Chisankho tangozirani bola anthu aone kuti chani zachitika mwandipesaka chimodzimodzi ulendo uno lero tikukamba zoti pafupifupi $517 million zapangidwa ku Malawi kuno chaka chinocho patatha zaka 22 kuchokera ku malonda afoja the highest number kuchokera ku malonda afoja patatha zaka 22 kuchoka mchaka cha 2003 kufika lerolo dziko lino sidapange ku ndalama $, ochuluka chonchi kwa mukaonetsetsa ndi nthawi so imene ulamuliro wa dzikolo wakhala ukukumana ndi zokhoma zambiri koma chifukwa chopanga ziganizo zoyenera akatswira kunena kuti izizi ndi zipatso za persistent osatopa kupopera ndalama mmenemo kupereka thandizo kunkhani ulimi kukonza so irrigation schemes kusintha kayendetsedwe ka AIP kuyesesa kuti chabwino tisinthe marizatsi yake ndi amene wawa manifesaka kukutuluka mphukira zambirimbiri ku madera osiyanasiyana monga zimene zayamba kutuluka kwa agricultures mukundimvetsa mukangana marizatsi aku maskulu kuchuluka kwa aphunzitsi kuja kuchuluka kwa manesi kungoti mwina ma statistics mbali madera amene sanatuluke ndeni mafuna ndachenjeza amalawi kuti ndi zinthu ngati zimenezi kulimba mtima kuti mudandiuza kuti ndigwetse ndalama yakwacha koma zimene tidagwirizana ndine simunatani simunachite anthu anga akuvutika ndiye mukubweranso kuti ndiwonjezere ndikwezenso mafuta ndisalembe anthu chito polisi yamtundwachi ndiye kuti newe utsogoleri wanga ndikutsogolera ndani mukundipesesa kulimba mtima kwa mtundu ngati umenewo nkumene anthu ena mwina akunja sakondwa nazo amalawi tiwene kusamalitsa chifukwa devaluation yokhaija imapanga double ngongole zija anatenga anthu zija kungopanga devaluation ndalama yakwacha pa ndeti muzoti ngongole yanu kuikutani ikukwera koma iwo aja amalimbikira kuti tipange devalue kwacha chifukwa ifeyo ukuku sitiona kuti chikusintha ndi chani kuli ngati timanga kachimbo kuchitsoko ine ndikamakoka kuno ndeti kumene kuchakura kakukwera mwamba ine ndikamasichisiya chingweja kuchika kutani kakutsika tikuyenera kumazindikira kuti izizi zisankho zimene tikupangazi kwina nkunaku zitichola pati manipesetse ndiye Malawi mukamaona malipoti ngati amene anatuluka 2 months ago kunatuluka ngati sechidakambirana pano mukumbuka yaipo amalawi ndimafuna ndikuwuzeniso kuti anthu amene aja apangaso lipoti linaso manipesaka apangaso lipoti lina akufuna kulitulutsa lachisanu lubwera pofuna kuyesesa ndithu kuti amalawi aone ngati ndichifukwa kama aona Mutharika adzika kabiza kuti adzikaka na akuchita di campaign mote ngakhale thupi lawo sili kumene pofuna kugwiza nanziti maplani amenewo chifukwa nchiyani ife ngati mtundu wanu tidakana za mathanyula mdziko muno koma anthu ena sazikonda sakondera nazo zimenezo kukana kuti sitifuna kukwezanso mafuta mdziko munomo tipeze njira zina zothanirana ndi vuto limeneli sizinakondweretse chifukwa chani mafuta awo mchiko kumene koko mafuta awo olokudula kumene kuja kuti inu sitigulaso kwa inu uku tizigula kwa anu aka mapanga kudula madobadoba kuja ena sizinakondweretse mukundipesaka nkhondo imeneyi sangamenyeni munthu mmodzi nkhondo imeneyi yopulumutsanso dziko lino sangamenyeni munthu mmodzi ngati mukumbuka kuti yathayo ndajambula chiseko ndinkanena kuti pakati pa kaseko kena mmene muli anthu amene amapanga ziganizo zimenezi akufuna ziganizo zimene Dr. Chikwera akupanga akufuna tilowe mkati mmene mumu tibwererenso ngati kale lija mukundipetsetsa yes kale tinkati tikatenga ngongole timapanga invest ma areas amene mudzituluka mu revenue for this country timapanga invest ma company nakamba nkhani ya sukoma nakamba nkhani ya chani tinali ndi ma business mmene muja ma business amanje tonse amalawa adatilanda profit yathu adatilanda
ndi akudziwa lero kuti uyu ngati akumanga njanji ndekuti katundu wakadzifika mochipa, uyu ngati wafika wasintha maguliro mafuta ndekuti afuna alowe mkati muno kuti Malawi idzipezanso yamene kupeza chuma pachokha. Uyu ngati wakonzanso nkhani za migodi mpaka nakuika kampani akufuna atseke kuti kuja timabera miyala mtengo wapatali kuja tisabeso. Zimenezo zimene zikupangitsa kuti nkhondo zina zimene mukuzionazi zidzibwera. Ndeni mangoti ndachenjeza Malawi tisakire chinkondwa ndi ng'oma ndifake makumbutsana kumene kuchokera ndi pamene tili ndi kumene kupita. Kuchoka 1994 mudzifusafuso kuti nchifakani za umoyo zakhazi kupita pansi, za mtengani ngani tokoma zakhazi kupita pansi, ndi chifukwa chani nkhani za malimidwe zakhazi kupita pansi, ndi chifukwa chani nkhani za maphunziro zakhazi kupita pansi, ndi chifukwa chani nkhani za mphamvu za magetsi zakhazi kupita pansi mpaka na kuzafika extent yotenga ma generator nkumadzatsira magetsi mdziko munomo. Ndi chifukwa chani zimene zimachitika? Tidzifunse mafunso amenewa chifukwa kulowa pansi kwa zonse ziyenda kamba zicha ndilo gwero la kusakazika kwa chuma cha dziko lino. Koma kuseriko mudziwe kuti kuno ngati ife zathu zimatsika, wina wake kuseri wakhala kupindula kwa zaka zonsezi. Amene uja amapeza ma agents awo. Mmodzi mwa agents amenewo ndipita Mutharika. Zomwambe. Abusa shawa. Nkhani ndimene lera kasakula komanso ambeka sama. Poyamba tinenewe za kulankhulidwa kwa kuntandire. Mwina chimina Malawi ambesi kukumbuka nchakuti mdziko mutakhala ndi mavuto pakati pa president ndi vice wake chiyambireni. Ani ngati pali vice president amene wakhala bwino kwambiri zedi kapena president wakhala bwino kwambiri zedi ndi vice wake ndachakwerawa. Despite fundo di malemu chilima sizinathe bwino. Koma timatenga kuti ndi ngozi mmene maripoti onse ovomerezeka anatulutsira. Osati akatswiri ama Facebook yayi. Koma amene tinaganiza tapanga engage akunja amene abanja anapatsira mpata atasankheni. Koma tikayangana mbuyo mosemo ubale wa president amuluzi nda malewezi pena pake unali wazanyosana za matablets. Utadzabwera pa bingo ndi achilumpha was sawa actually na ya Tom and Jerry. Kuna chilungamo achilumpha vice president yawo anaita save under house arrest. Nde amwina popezana musankhira wa vice president yu timpatse mpata sankheka anasankha Joyce Banda. Sizinathe bwino mpaka fika January Joyce Banda anachotsedwa mchipani nkuyambitsa chipani chake panthawi yonena kuti adakali vice president anakhandi bungu la Friends of Joyce Banda nkusanduka PP koma nditi vice president da president yake oyamba ndachili omwe sanagwire bwino. Joyce Banda anakuya pa mpando vice president anakhumbuka chani sizinathe bwinonso anazatenga gwengwe. Mwaona anachoka apo nkubwera pita Mutharika anayamba ndachilima ndi pano pamene anena makhala bwino koma tonse tikudziwa ndachilima ndi Mutharika apita panalibe ubale wabwino. Actually nalipo nthawi yoti akatuka president dziko samasira manja mwa vice president ya. Panali magaye ena amene amadzuka nkusidwa ndi amenewo vice president wa dziko alipo. Ndipo ndikukumbuke khoti idatsutsa kuti achimulire njisanga khala a president achilima omwewa sana abwezere magalimoto anapatsa atupere uyu ali ku state house ali second president vice president ali ku state house magalimoto samaenda convoy ya boma. Ndiye pamene adzabwera achakwera wankutenga ndachilima the only time ndamona vice president akwanga function pa ulindo wake nkupatsidwa ulemu wake nkumasiyidwa dziko was only this time. Susamakhulana matakhulana. I remember there was a time achilima anadzalankhulapo nthana ngati koma simnamvepo akwezera kutukwana kuti ananyoza mwakuti anakhaso pasi kukambirana ayambaso kuyenda limodzi. Kangapo pakhazi ndimene anthu amayembekezera pakhala chiwawa sinatheka but wamkuluyi anali wopeza mtima ndi oleza mtima leadership. Nde asungana bwino ndipo anthu akamati bwanji samachoka amazuzidwa ifunda timati amazuzidwa aitemo amazuzidwa ku MCP ine sindimagwizana ife amene akanadziwa za kuzuzidwa kwa Ndale achilima amene chimene sankachokera nchani anadziwa amaita compare ene akewo mmene ankakhalira pasi pa APM ndi mmene akukhalira apa kwa iwo amaona kuti apa anali bwino
mutati muone panali mulandu umene unakwana atachoke nawo sanachoke. Why? He was comparing the two treatments. Kumene nali kale ndi apa kumene ndikukhako bwino ndikuti ndikuno ndife atimalankhula kapena anthu amalankhula esakusamalira bwino akumuzuza akutana utani chilungamo chakuti those people, and we have to understand this, achakwera atsogola boma la chilendo limene malawi muno sinakhalepo ndi boma limene vice ndi president achoka zipani zosiyana. This is the first one. Alliance government ndi iyi imene actually was a mega of two manifestos. IUTM anali manifesto yawo, IMCP anali ndi yawo, ndipo nkuitana accommodate ena nkumanga champion ma manifesto anzawo zimene amanalya vitumbiko mumba kuja ndi kukaronga kuti zina sinanene ndife samanama yayi. They just accommodated the manifesto ya UTM ya 2019 nkuitenga on board just kuti aonetse pakhale mutual agreement yota wenda limodzi anthuwa. Achakwera ayesetsa kugwira ntchito ndi vice wawo, ndipo wina akamabwera pano kumati ya UTM anakaufinyani kumeneko munakazunzika chilungamo chakuti UTM sanazunzike. Kwa for your information, ndi UTM amene anaimba nyimbo zonyoza Achakwera pa trade fair apo. President ali apo nkuimba nyimbo pa gulu anthu kuona kuti president akunyozedwa ndi gulu alliance partner akuanyoza president, sitting president, who sitting president. Let me ask this question, zikanachitika ati alliance ndi DPP ndiye kunyoza nabo mpazi akanachokapo bwanji pa msonkhano? Awa analopeza mtima nkulora tuwanidwa ndi gulu limene lanzawo okakhala pasa UTM kuneno tikamba nawo anthu osamayenda bwino kuti chilungamo apana nafinyidwe sanafinyidwe acha anapanga accommodate. And for your information, kuti padzibwera achilima analola amene anali a vice president aku chipani asidiki Mia kuita pave way kuti wina abwerepo. So after accommodating them like that, nkuzafika pete zinachitika mongozi kuti awanatisiya sitidziwa mapero ake mapero kuno kanena fundo yanji fa zochoka sananenepo ndipo mwati mutenge mawu ausi akhakunena nda chilima sananenepo tichokea and anatibwesa mboma nda chilima mwewo ndipo sanende chokeni singachoke mena ausi amakhala mboma amatisa choke potsata mawu achilima ndipo ankana maona ndi pali zambi zimene chilima nkauza ndi singenene panopo munjaenda ndi chimodzi azifuna zimene samachokera chinali ndi ausi wauchidziwa up to that point. Now ndimafuna nafundo imodzi, pali mawu onena ku Ndale kulibe mdani wokhazikika sikumakhala bwezi lokhazikika. No permanent enemy, no permanent friend. Anthu amene agwirapo ntchito limodzi nthawi zambiri mu Ndale ayamba napo nkupezekaso limodzi. Timadziwa ife mmene amuluzi ndi a Brown mpinga njira anatengetserana nkumachana mayina makolija wina walanda mkazi kumphasa whatever wina ali chipani chake wina chake sipanatenge nthawi NDA nata awankuzabwera nkuzagwiraso limodzi ndi muluzi. Achihana mboma la UDF alowamo kangapo ukhala second vice president zima sinda ndiye mukakangana undale fundo yoti ndi kundale ndipo mayina kukhululukirana zima inakhalapo ndi chimene chikuvuta apa ndi utsogoleri abwana APM. Nkhani yokhululukira nkutenga nkhani inayi ndi alite ntiteka kuti enti anjaneni imavuta satha akasunga mangamo ngamena nawo akasakula amasunga ndithu zoti I'll finish you, I'll deal with you, a ton of bricks ili muntima ndipo akachigwira amachigwira kunena chilungamo zimene anapanga UTM pochoka uku anali chikhulupiriro kapita uku akatilandira with open arms and to be openly repassed pagulu pa msonkhano so for that matter faka nakana kuseriko makambirana zina zovekako pamene zafika pano tsonefika point omapanga embarrassing each other. And at the same time mudziko muno politics are very dynamic, they can change any time. Amene muona ngati mdani wako ngatoka bwezi lako koma samene kuona ngati osafunika pano udzamufuna patsogolopa ndenga lunga mathema uzimakhala ndi vuto kwa ine matenga kuti zilipo zinthu zina zimene ngakhala utapsa mtima chona ngati wamkulu usazinene pagulu. Fundo imene timayiona mwa Achakwera. Achakwera amaita measure mawu amene anene samangotutsa chisawawa nthawi zina kamala nkhoka kamati amakhala kusunga zina ivi nthawi imene achilimana zapanga press conference yake nkulankhula mawu okhanga ronyoza ukulu Achakwera never responded kungozisiya mkungu khala chete. Achimene ndifuna naye chine chokhuza ndi Achakwera mulivetsetse please, that man we've never had the humblest president like him. Ndifuna beka chitsazo imodzi inalipo nthawi ina kitango yamba kumene boma Achakwera nani function of state house achilima nkukonza amati uje public lecture kumansochi Achakwera cancelled his program to attend function of vice president wow. Yes anapa program yawo nkaida attend program ya vice president chimene sichimene uchitika pa mwambo wake in order of seniority wang'ona amene pita kwa wankulu koma wankulu anasiya zakezi tiye ntonse likapanga attend function ya awa mmene ulengera ineyo abale sinakhale president ngati ameneyi amene anaendera ma former presidents onse
nkuwayitana pakabwera chakuvuta nkumayitana nkumakana okha sinakhalepo naye ndiye fundo amati kwene kwana kakufinyani mwakhaula kufinya kwenikweni kwamene utsata history ya Malawi ine sindikuonapo kunena chilungamo sindikuonapo yes actually mina machoka nkuti atamulanda galimoto atapatsa atupere kuonjeza apo akachoka mdziko apita kunja suti vice president ndi mphamvu ya awa zota afinya sindikudziwa koma sonjeza mnene fundo imodzi yomaliza yonena kuti mmene apanga alliance yazipani 9 ija a MCP ananeneratu sitikuthetsa zipani za wanthu ndipo sitikuyesetsa kukopa anthu apita mutatiponeke mbuyomu nthawi imene NDA inapita kwa Muluzi choyambira condition imene Muluzi amayika yoti mthetseka ichipani mbwereko Gwanda ndi Republican Party yakatapita kwa Muluzi anamuzothetse chipani anapanga deregister chipani kujoina kwa Muluzi kuti zimpatsa second vice president awa anazilola zipani zana alumikizana nazo how inferior kapena trivial they were kuti aitebe maintain sovereignty yawo apetra anapitamo nkutuluka mmene alili APP IUTM apitamo nkutuluka sana kakamizepo kuti thezani zipani zanuzo mjoine kwathu ayi anasiya nkona akutulukamo nazo monga mmene analowera sana ite force anthuwa pamene kwayene makha condition ngati mfuno joina ndife mthetseka ichipani usiye upresident pake chakuti achakwera try to maintain zichite maintain sovereignty yawo ndi entirety yawo mmene chili chipani chakuti chikhale mmene chilili ndi akamata na afinya sindimvetsa ufinya kwake kuli pati popeza zipani sana zithetse atsogolo sana mangidwepo ndipo sana akakamiza na joini chipani chawochi amene ananada asiya president ndi achisi au modzi pate anapangarizani kuchipani chapo pakufuna kwawo chipani choni atachitenga alimomo mwakufuna kwake so akamata anafinyidwa sindimvetsa ufinya kwake nkuti mpaka pano sindimvetsa fanika chakompea ndi mafinyidwe ambuyo kumena nathawako apa mafinyidwe ambuyo oti ndikunyenyani ndikufinyani muona apa sindikuonapo finyidwe kulikonse yayi ndakamati munapita munakafinyidwa mwakhaula mwaona sindikuonapo tandakhaula chiyani yayi apart from kuti ndikuoneka ndi kungonjezera chabe manenero ya mawu koma chilungamo chakuti ngati UTM anali bwino kusindikanena kuti abwere fazinata mukutifuna akafuna abwera ngasakufuna akhala the issue is anambisadzi wa chimodzi yana malamulo atsopanowa malayi muno chafuna chimodzi civic education sitipanga ndi matsutsa ndi amene amanena kuti popanda chilima chakwera sakanakhala president ndi matsutsa chifukwa chakuti titenge fundo iyi akanakhala chakwera ndi chilima sanaphatikizane nkupikisana ndi 50+1 palibe akanapeza 50+1 by then now what would you have done tikanapangalirani pakanakhapisana pa mthalika ndi achakwera pa awiriwa awa ndi mmene condition inalili nthawi imene chayo mugeza kana wenanda mutsaona kana wina benda chakwera pawo katsopano panda zawo a good question is papanda chilima chakwera kana khandani funso mwe tilifuse popanda chakwera chilima kana khandani fasana ali MP chakwera kana luzo president kana head leader of opposition and MP wakulilongo chakuti koma uyu akana khandani sidimaziganiza timangana mbali imodzi ndi amatilende kukankhana akaukankha wina so akankhe poma yangana chimene wathandiza nacho nzako nawenso dzikumbuka chimene nzako wathandiza nacho iweyo chimene chimene simayangana timangana ndachita zakuti ndachita zakuti sitikamba zimene anzako akuchitira fafunso ndirakuti una chilungamo patakali pano achilima amadziwa ubwino umene aupeza polumikizana ndi achakwera nkona sana choke mboma amadziwa ubwino wapeza kwa chakwera nkona sana fune kupanga design ngakhale milandu ili nkati mpaka yadzatha posachoka mboma ndiye kwa ine ndiona ngati kufinyidwa mina amafinyidwa ku chilungamo chanje afinyidwa mina magazi apitako ndikumene alankhula pa gulu ndiye kwa ena amaena kuganizapo kuona ziyenda bwanji koma chilungamo chati pandale samena khani mapema ndi temezi ndipo zimathawusonyeza zali khaidwa munthu ndotani fa utsogoleri uli wose nthawi zonse kuti konsepo sulephera unyozedwa sulephera tukwanidwa sulephera unenedwa ndi anthu amene ukuwatsogolera kuyambira Yesu Mose amene aliyense amakumana nazo any leader is always subject to scrutiny if not that subject to insults sizilephera chiyambireni ani malayi muno palibe president amene sananyozedwepo amene sadziwa zimenezi angotenga nyimbo kuti nthawi ya Muluzi unatunga nyimbo ya mtundu wanji nthawi ya Bingu unatunga nyimbo za mtundu wanji mpano uli ndi vuto nthawi ya Muluzi idabwerapo panali nyimbo zimene zinakhalapo mpaka unabwera nkadakhala chiphaso nkadapita ku Joni kuno kwaipa idabwera nthawi ya Muluzi limene ndaluza Galatiya mwata ya chipangano anthu amadandaula ndithu
yabwera nthawi ya bingu ni jamati ndibwezere mavoti yanga munthu woyipa kuti so malawi imene takhali kudandaula ndi anthu nthawi zonse atsogoleri amadandaulidwa na mtsogoleri amadandaulidwa amanyozedwa amatukwanidwa koma zoti udzilankha motani iweyo zili manja mwako ndiye pagona munthu wotsogoleripo ndiye pagona sotsogoleri zoma ndi kunyenyanika zipitani kwawe ndiona ngati sina statement diplomatic enough pa utsogoleri timanalita measure mamene tinganene kamba anthu amenewo tsiku ndadzafuna ndilekeze pomwe chabwino akasakula titseke nkhani yoyamba Chabwino. momaliza motani inayo maza wake kosafuta ndibanda kawiri kotera kuti Malawi Peter Mutharika is not an option. Peter Mutharika should never be an option. Kuti tinganene kuti timbwezere somboma. He has nothing to offer. Pali people alina chora panga offer. That's why even mene akugotham matuluka because ona kuti game iyi yakula kwambiri a president aliposepose so ntuluke nzipira kumene wapita president aungopanga zimenezi for this being forced through. So ona chakuti Peter Mutharika is option. So option ku DBB, so option ku UTM and UTM in case there are any doubts panopa ndiye avaoka because ambira apanga blame MCP. MCP ndiyo ipa. Yeye MCP a president sana panga jo sala ku UTM. Afuna koza abusa shawa. Sana panga jo kwa chini macho ipa president. Ngozi tachitika adalemekeza zaidi. Anapanga chito chitika. Ananyozedwa taya ngozi ichi. Koma sana bwezere yose sana bwezere mawu. So uyuyu Ndalayu is not an option. One ndi Ndala. Akangomeza zimenezi kuti timsanke sazarukaso. Two, akamenera zisinda zinthu zake ziti. Ukamona zimene akukamba sizuveka mpaka unopo. Usakwamba plan yose wakabwera masonkhano khani zake zomwe zongolana basi. Ino IDP situkufunani musabwere kuno. Basi akufinya ndikumene kuti musabwere kuno. Palibe chimene chikuveka. Amalawi mwakhaula eti simwakhaula mwaja lero. Munthu wankulu akapanga mizo masonkhano zakudya ukhaula chani maurani kuti ine nzapanga chakuti. Chona chake chakuti alibe plani. And china chopangacho sangapange. Why? Because iwo alibe mphamvu. And anthu amene apanga surround mukwaona nokha zimene zikuchitika. Kuruka nkhani kumakhoti magamoto ete follow ka kunjani zakuti ndalama zoti boma lalanda 5 billion magamoto ete follow munthu akhale magamoto ete follow ajani anakambakala chacha kuti inuyo zimene mukambazi munthu bodyguard wa president waondera 400,000 akapezeke magamoto 40 anchacha amalawitsa actually is 84. These are people that Mutharika amadalira namene apanga surround amene azakugwira ntchito yolamula atakhauri yawo sakidwa ndamenewa si yeyo yazakhala kugona notopa azakhala madamu azakhala pita anomani chisale amene akukamankhaniza 84 magamoto 84 ka 5 billion agangata ndani azabwera basi uzafuna kuti atakate apezeni na magamoto 84. So ifeyo munthu uyu should not be an option. Even anthu ayudemu awauza point blank kuti ifeyo situkufunani andisakunama. That's why anauza akabambe kuti nuyo ngati mufuna mukhala finance minister koma zoti ndingakupasa no running mate sindingapanga sense. That's why you said now what kind of alliance is this? Yo bana chilungamo. Is greedy. They are greedy. All they want is power for themselves. Power for themselves kuti agwise chito to gain magamoto ena azapangire double azafike 300 azafike chani azafike mabilioni. These are people that are very dear to Mutharika. Amampanga surround amanakwana now every day ni gurunga limene magamoto ene 4. So the question is Amalawi, why should it be an option? Kavini wakambazo zambiri kuti maipo kuti machani we don't know kuti kodi amapereka ndalama kwa ipo zopangira zimene zandani. We don't know kuti kodi methodology amapanga zachani ndipo kuti akwatuma ndani. We don't know. So maripoti wakamatuluka tizaona kuwatenga kwataya hapo. Amalawi tungodikira iye limodzi. The only opinion poll that matters is only one. It's not yo banga ine George Kasagula kapena banga Nkabeka Sabo. It's only one. Ndiye chisankho yo banga ajaji ntali manja ndanzawo yo pesi kumeneko chose tikuona pa 16 September. It's the only thing that matters. Zina zonse maphokoso chabe zongofuna ulongolo zongofuna kuti mwina achite discourage anthu asakavote azikanena kuti mwina anthu afuna avotere mdala uyu anthu asakanota ndefeyo. That's what they want to do. Otherwise Amalawi, let's focus.
Yes. ndipo kutika vote. The only thing that we should focus about is September 16th. Yes. 2 weeks from today. Lero panyali pa 2 September lero. Tupanga 2 weeks from today. That's the only ball that we should focus on. Zina zonse ni maphokoso abodza. Amali tose zatuluka. Kulibe kuti sample kajati zikulibe za sample. Tose zatuluka. Kulibe munthu unosankha kuti lankhuleni awa akasakula. Aoneka kuti amenewa mba PDP. Ndi avomera PDP. Lankhuleni ampeka sample. Ampeka zamuno yero. Aoneka kuti ndanya. Mbambago wako. Kuna mbago kusana bangi this time. Sana bangi. Mbago kama sanga sanko. Abita kuti kwa. Tinene kuti zativuro. Atira kuira mbago wako. Zativuro. Before we are being properly trained in mbago. We are being properly trained. He has denied us of entrainment. Ndikauza president yangu. Aye. Please, ukauze kuti anthu akunena kuti akusowani. You were so entertaining here. Yeah. So the point I want to make is that the only opinion poll that matters in Malawi is the one that we're going to do by 16 September. It's not even an opinion poll. It is something else. It's a fact. Tose ndikaponya ballot. Also zongo lota muntu. Uno tenti pange opinion poll ndazina mizano. Zimene zamala misazivere by 16 tose zaruke ukavota. For my advice is Ndale uyu tikamutaye satithandiza. He's coming in to destroy this country, not to build it. Kevin amagambaza mpukira zayamba. Ford yawachita bwino. And I don't think it is by accident. Nothing happens in this world by accident. It's because we have a government, we have a president that is paying attention to farmers. Awonena kuti alima mavutika, amalima Ford, amalima chibanga. Kuti akupeza zoonera upeza akanga zimene zi. Mtukula lawo. That people have seen this government, if we introduce they have gone back into tobacco growth. To come back ya forex. This is what can if for example this year kweza kwambiri 570 kuzamanga double chaka chamawa forex ngativude and then kwina kusuzu kuteka kuli soya kuli chimanga kuli chani komanso manufacturing kuteka yes migodi ATM migodi kuchitika zimene zikontrolera maziko aikakala president tapatse mpata apitirize next 5 years ndekana kuti zafuse kuti kodi dakupasani mpata zili kuti zikamanena zicha not this Ndale amene akhuzungu from sokoneza muyandisire bobo Chabwino. Yeah. Mpeka sabu titsirize nkhani imene. ndibwerekere analogy imene Dr. Chakwera kumagwiritsa ntchito akumanena kuti Amalawi tisadule mtengo umene tinadzala chaka cha 2020 tisadule mtengo umene tidadzala mchaka cha 2020 mtengo umenewu mbali zina wayamba kale kubereka zipatso mwachitsanzo kuchoka 2003 dziko lino silidapange ku ndalama kuchokera ku malonda afodya opitirira 517 million dollars sizinachitikepo kuchoka mchaka cha 2003 kuchokeranso mchaka cha 2003 dziko lino silidatumize ku ana okwanira 33,000 ana osauka ku university nkumalipira fees sizinachitikepo. Kuchoka 2003 dziko lino silidamangeko nsewu wa M1 kuchoka as long as over 300 kilometers kuchokera Palombazi mpano kufika kuchiweta sizinachitikepo. Kuchoka 2003 alimi sadapinduleko kuchokera ku mbewu zina zonse monga mmene apindulira ulendo uno mtedza soya na ndolo nyemba you name it. Zimenezo ndi mphukira za chiyembekezo, zimenezo ndiye mitengo imene Dr. Chakwera kunati tisadule tiye tingopalira famuka palira nkutira so manyowa pa 16 September pano tikolola zambiri kutsogoloko ngati dziko lino kuchoka 2003 silidakhaleko ife ndikuti kuchoka 1994 silidakhaleko ndi kampani yoteteza ndi kusamalira miyala ya mtengo wapatali silinakhale nayo silinakhaleko ndi lamulo loyang'anira miyala ya mtengo wapatali ndi zinthu zomvetsa chisoni ngati dziko kuti tikhoza kumakhala anzathu ma minerals ndi chinthu chofunika kuchisamalira ndipo kuchiteteza kwambiri. Muonipesetse timakhala busy kutakhalira busy kuteteza nkhalango kumatani kuteteza zinyama malamulo ambirimbiri koma nkusiya zinthu zimene zimapereka chuma cha nkhanikhani ku maiko akati ndife dziko lolemera akamati ali ndi ma gold reserves
golide wake ndi amene imwe tine kuno mukamva kuti ati uranium chani ku Ukraine kuli uranium kaya kuli chani maiko onse olemera amadalira miyala ya mtengo wapatali ndizomvetsa chisoni kuti mpaka nakufika chaka cha 2020 kunalibe kampani olola mulolongosoka loteteza zimenezozo ngati mmene mwachitsanzo alili my regulatory authority ngati roads authority national construction industry council they are now an authority kachati kuyang'ana zomangamanga kuyang'ana za misewu kuyang'ana za pansewu road traffic directorate koma zona tinalibe mpaka na mdziko munomo bungwe loteteza miyala takopata yatu ndi chifukwa chake nzosadabwitsa mmati mukapita kuna mizimu forex kumangocho mukapeza anthu alendo amaiko osiyana akungonyamula ma minerals kumeneko kumapita nawo ngati dziko loti lilibe mwini koma zimene zimachitika chifukwa chani atsogoleri samayang'ana zinthu zofunika ngati zimenezo mukundipesesa kuchoka 2003 ndi irrigation scheme yanji yomudamvoti yamangidwa kwa dziko muno ayi ndi irrigation scheme yanji yomudamvoti kuti yamangidwa kwa dziko muno koma zonsezi zimakhala zikulowa pansi koma chiwerengero cha dziko lichura it's skyrocketing atsogoleri ogaloka akumada kuti ndi atsogoleri amara akamati ndine president amayang'ana chani chifukwa nchimodzimodzi ngati mbanja nchimodzimodzi nchifukwa chaketu mukadzala mtengo mkachubu mtengo jomakula imafika nthawi yoti mmauyosa mchubu muja nkukawika pacha pasi pantaka ndeuti kutani ukamakula muja mtengo uja umadzipezera chakudya ukha mukundipesesa ifeyo tidangoyikidwa mchubu ngati dziko kungotika mchubu basi bacteria nimene bacteria osakula you expect kuti mungacheka matabwa kuchoka mtengo wa mchubu lero sees $517 million patapita zaka 22 33,000 ana patapita zaka 22 kampani yang'ana ya migodi malamulo yang'ana ya migodi chimene ndi chinthu chimene amadalira kwambiri ndipo abusa coincidence imene ya nthaswana ngatotiriza angochitikaya ndi chauta yes muganize kuti ruta ilo chadakapezeka nthawi yapita zidakapa ruta ilo adapezeka ukasiya uchi adakapezeka nthawi yapita mthalika zidakapa akadamusasula yese ngati adanyenya kayerekera uranium yese kupita kumangoti masampa kupita masampa ndalama zili kuti zosaoneka pa 16 September patsala pang'ono wina olaimbe beru lokuwa bwanja Malawi tisatembenuke munthu wa moyo saja masanzi ndikuti munthu wa moyo saja masanzi olata panga phokosoba ka strategy ya mtundu wanji karafuna aprinte dzimapepala adzidzanama kuti wina obera basi adzidza dzimwaza zimenezo anthu akudziwa musadadaule imene yaduka kaya mufuna kuti mutani kaya ena mumapangana zoti imene yaduka sizitheka Amalawi tenti yang'anani kutsogolo pa 16 weeks yes all this noise will silence. There's God up there chilipo chimene chautada tipangisa kuti loyera nuko tatsala pang'ono apa nchimodzimodzi Aisraeli ajana adatsala pang'ono atafika pamsije paja asanafika adatsala pang'ono fika anthu ena ankati masono iwe apa pande basuti atimaliza ayi tioloka kamtengo kaja kalipo tiyeni tikakapeza pamsije papo tioloka ndithu tiyeni ndipo pa 16 kukatuluka nkukavota mwaunyinji pa 16 September tikuoloka mtsinje oti tidzikapita nomwe kucha adati tikafika kucha ndamaliza ashaoneza mutani ine kama yang'ana zinthu yang'ana munjira iyi mudziko mwathu muno tili ndi zipani magulu awiri pali chipani cha fuko kapena zipani za fuko zipani zimene tiyang'aninso maiko anzathu omwe zimene zinatsogolera dziko potenga ufulu kwa atsamunda ma liberation parties ku Zimbabwe ndi zanu ku Mozambique ndi Frelimo
ku Angola ndi MPLA, ku Tanzania ndi Chama cha Mapinduzi. Malawi muno ndi Malawi Congress Party. Zipanizi zimakhala national focus ya dziko. Fana amene ankatenga dzikolo mdani anali mmodzi mtsamunda. Ndiye chipani chachimakhala ndi focus yoti kuyamba chitipa tunsanje loseri dziko ndi lathu. That's why mwana mbiri za zipani zimene zizi mudzaona regional level zililo mumba kandandani anthu analimo osa chita kanyama yumi ndandani amadausiana siyana china chipani choti gwanda atsogolera ndandani osa analimo audindo. Mukachoka papa bwezi zipani zimene zimayambika either for regional causes or kapena some other reasons, tribal whatever. Chima zamba chipani kapati mtundu wathu ukonderezedwa kapena chuma siliwenda bwino ndiye mayamba chipani cha economic freedom chakuti chokukha focus pa economy po. Dziko la Malawi kamakapaza utsogoleri democratic chakuti dziko la Malawi kamakaza utsogoleri ndi mistake imodzi timayang'ana mbali imodzi utsogoleri si economy yokha. As important as economy is, there are some other factors that are necessary for leadership. Chuma ndi mbali imodzi kulima iko dziko kuno ori chuma chiwenda bwino koma chitetezo mdziko siki bwino monga South Africa mipeni si ubayana nazo. Ndiye mutati muone chuma indi chili bwino koma nanga izi mzona anthu amathawamo mdzikomo anthu amene athawa maiko ankhondo monga DRC ndi maiko andrama kuli magolide ambirimbiri koma adzazana kudzaleka uko. Why? Economy iliko inde koma chitetezo kulibe. Ndiye tikamana utsogola munthu pa utsogoleri tidziyang'ana zonse holistically osati economy. Chisankho silipanga paka packet ya sugar nzoona zimakwera nzoona zimatsika machilungamo chakuti zinthu zakhazi kukwera all along. Ine nkamayang'ana zinthu monga kuti wina ndi landlord ena ndi rent. Kayang'anidwe kapa nyumba pakati pa landlord ndi wa rent kamasiyana. Mbewu zimene amadzala zimasiyana. Landlord alibe mantha wekatenga mtengo wa mapeyala nkuzadzala pa nyumba pake. Kautenga 18 years amadziwa nzaja fadi khatipo mpano. Tenant zodzala zake zonse makhala majumbo kapena matumba afatereza. Amafuna anyamule adzipita nazo famba za nthawi njokapo pano. Mutati munenge zituko zimene panga MCP sapanga zota kuthawa yayi. Nyumba za president zonse yamba kamuzu pala sili goyo mtunthama chikoko beja njani palibe apa katipa amangapo nyumba ya president. Ayi. Amamanga ndi awa alandrodi wa. Miseu awa amamanga amphamvu anzathu amayenda police ya lozanizano. Amafuna pange chinthu chimene in 5 years aloza kuti tapanga chakuti lozanizano ife tione awasalimba nanga kuti lozanizano amapanga zizokhazikika. Landlord amadzala mtengo wapeyala pa nyumba opanda vuto pamene tenant amafuna dzale tomato yekhaeka. That's why if you look at them pano kumene unena pano MCP ili maofesi mudziko monse muno regional national headquarters district and kuli konse kuli MCP hall. Zipani zinazakhala mboma 10 years 16 years osamanga office ndi imodzi yomwe. Why? Amadziwa sipathu pano ndife tenant. And for information sikuthekera nalibe yayi IUDF atalama na 10 years yathunthu mdziko muno sana manga office ya chipani koma muluzi anamanga office yake zapo so that uthekera kanafuna kanapanga. But why were they not building amadziwa sipathu? Ndiye maganizo au tenant yo namina magazi zituko zimene mkhabo za temporary tingodzala tomato mchumbo akatisamuka ndinyamula chumbo ya thuli saka athuli awa tikafuna zituko zokhazikika tisasankhe da tenant tisankhera ndi loti kuti zitithandize kunena chilungamo mutati muone MCP imene ililika kaya zina zimatha awasangathe ali manyumba ali maofesi okumana misonkhano sapanga kunyumba kwa president muchipani cha congress muli anthu amene kumene nyumba yachakwera ili sadzi wako amadziwa ku office kwawo ku headquarter mkuli John ndi ku district pamene ena awa misonkhano yonse manyumba mwa president so sali sure and why iwo kuno ndi kumgodi kodza kugwira ntchito. You be surprised to find out kuti even ena iwo mabanja osama khala muno akulamula kuno banja la wolose likunja. Na tikafuna kuti titukule zinthu titukule ndi munthu amene tidzati ndi wakonkuno akhala konkuno sachoka ndipo zonse zili kuno zawo zitithandiza pa dziko lathu patakali pamene afika pa 16 September tikubwera apa tikamati kuli chisankho cha pakati pa landlord ndi tenant tisankha ndani baba chisankho cha pakati pa landlord ndi tenant tifuna dziyang'anira ndani nyumba tikukhala moyi tifuna dziyang'anira landlord kapena dziyang'anira tenant nchimene panga pano tikati yang'ane tikambeza misewu mwachitsanzo mukatenga nsewu ochoka Chiwembe kuoloka kapita kwa Manje uko ndiwo choka Mulimbi pita kwa Manje umene unapangidwa ndi a congress ndipita choka ku Chiwembe ndi nsewu olimba kuyerekeza winawo ngoti chaka chimodzi wathakale ndi tikafuna kupanga zinthu zamphamvu tendalire eni yake eni
zikati zithandiza ndi chisankho chonde tisayang'ane ma temporary issues timakamba zodzala tomato ndi kudzala mapera tomato amachansanga nthawi yomweyo pompopompo mwakolola kale mwatokolola katatu pa chaka koma pera ngakhale machedwa mukadzamba kudya mdzadya mpaka lekale awa akukoza masikimuwa awa akukoza migodiwa awa sakuyang'ana zisankho yayi anadzanena ina nyumba ya mama manena kuti zimene zina zimayang'ana imaita focus pa next general election. Yes. Wina amayang'ana next generation awa ndi generation ujeni purpose to ujeni party akuyang'ana mitilo were maiko onse amene atukugwa nkhazi tukozokhazikika Tanzania ndi good example adakatsogozera benzi zipani zimene zinatengera ufulu kwa Tsambunda zimakhala national focus ya dziko ndi makilipe ena America mamvera akamuzo ndifuna mange njanje pano ipya kwa apwitikizi njanje pano amayang'ana dziko lonse kuti kuliko kuti eno akhazikika ndi zimene apangasacha kwera pano njanje yochoka kubeira kubwera kuno pano yatsala pang'ono kutha nthawi yonse ngatopeze kati yambapo pansanje yadutsa komanso pakati panalumikiza kale that's a good thing nzofunika tiyentengeza madoko tiyentenge palikoma pano akambaza jeti apankhata bay these things are happening zoti zikhazikika osazongowinira zisankho yayi koma tsogolo la dziko likozedwe that's why somebody is able to say tiyentike sovereign fund imene anathu adzatenga ndalama in 18 years ndiye masomphenya alandrodiwo amayang'ana kutsogolo tena ndisangapa andisamtsapa tena tisangana 18 years ahead amayang'ana kuti chaka cha maka ngoti akweza nthawa amakhala mnyumba akufuna kale nyumba ina kwina Ashawa ndatokoza munabwera kuzogata ampeka sambo zikomo kuti munabwera komanso ndithokozeni akasakula kuti munabwera zikomo ndinkhani zingapo mandokhulupira kuti program yotsatira itizazimaliza bwino bwino kumapeto kwenikweni ndikuthokozeni nonse omatitsatira pa MPC television komanso MPC radio 1 dzina langa Blessings Chileuka mwakoma nonse. tenanti alibe ufesi ndi mwezi omwika abusa ndiwaza kwambiri tenanti saka bwana maswali chawe alibe somasomphenya dziko osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.